Alore dute la comunitât e alçà la vôs e e tacà a berlâ fuart. Il popul al vaì dute la gnot. Ducj i fîs di Israel a bruntulavin cuintri di Mosè e cuintri di Aron, e dute la comunitât ur disè: Joi, fossino muarts te tiere dal Egjit, o ben fossino muarts in chest desert. Parcè mo il Signôr nus menial in chê tiere par fânus colâ sot la spade? Lis nestris feminis e i nestris fruts sai cjolaran lôr: No saressial mo miei se o tornassin ventût pal Egjit? Si diserin un cun l'altri: Dinsi un sorestant e tornìn in Egjit. Alore Mosè e Aron si butarin cu la muse par tiere, denant di dute la comunitât dai fîs di Israel da dedongje in semblee. Gjosuè, fi di Nun, e Caleb, fi di Jefune, che a jerin di chei che a vevin splorade la tiere, si sbregarin i vistîts e i fevelarin cussì a la comunitât dai fîs di Israel: La tiere che o vin scjavaçade par splorâle e je une tiere tant buine che mai. Se il Signôr al è de nestre bande, nus menarà lui in chê tiere e nus e darà. E je une tiere là che al scor lat e mîl. Dome no vês di rivoltâsi cuintri dal Signôr, e no vês di vê teme de int di chê tiere. Al è pan par nô e la lôr fuarce ju à implantâts, cu la cuâl che il Signôr al è cun nô. No vês di vê nissune pôre di lôr. Alore dute la comunitât e fevelà di clapadaiu, ma la glorie dal Signôr ur comparì a ducj i fîs di Israel parsore de tende de cunvigne. Il Signôr i disè a Mosè: Fin cuant mo chest popul mi butaraial di bande? Fin cuant mo no varano fede in me, dopo ducj i spiei che o ai fat framieç di lôr? Jo ju fruçarai cu la peste, ju fiscarai, ma di te o fasarai un popul plui grant e plui fuart di lôr. Alore Mosè i disè al Signôr: I egjisjans e àn savût che tu âs fat saltâ fûr chest popul cu la tô fuarce, e ur al àn contât a la int di cheste tiere. Lôr e àn sintût che tu, il Signôr, tu sês framieç di chest popul, e che tu ti palesis a lôr muse a muse, che il to nûl si ferme parsore di lôr, e che tu cjaminis denant di lôr di dì tune colone di nûl, e vie pe gnot tune colone di fûc. Se cumò tu fasis murî chest popul come se al fos un om sôl, i popui che a àn sintût a fevelâ de tô innomine a disaran: Stant che il Signôr nol è stât bon di fâi jentrâ chest popul te tiere che al veve zurât di dâi, ju à copâts tal desert. Cumò che si mostri grande la fuarce dal gno Signôr, za che tu âs dit: Il Signôr al stente a inrabiâsi e al è splendit al perdonâ. Al perdone la colpe e la ribelion, ma nol lasse cence cjastic. Al cjastie la colpe dai paris tai fîs fintremai a la tierce e a la cuarte gjenerazion. Perdone la tristerie di chest popul, seont il to grant cûr, come che tu i âs perdonâts a di chest popul dal Egjit fin culì.